velkomin á velunafendingu Norðurlandaráðs árið 2020. Við hlökkum til að fagna tilnefndum listamönnum og frumkvöðlum ársins fyrir þeirra framúrskarandi framlög með öðruvísi sjónvarpssendingu þann 27. október. Verður við öll að halda fjarlægð og því verður engin velunafending á Íslandi heldur verður hún stafræn. Það því gleði efni að öll Norðurlöndin geti safna saman og fylgst með að heiman þegar að vinningshafar verðlauna Norðurlandaráðs verða tilkynntir. Velkomin á einstakt norrænt kvöld með velvöldum gjörningum frá Íslandi.